Maharani Teliamura TTAADC constituency ni EM tai MDC Komol Koloi ni saktharmung bai Tipra Mothani party no teibo kwrak khlainani naharmung twi tini kaisa kok chapmung panda songchajak kha Baskor Sora Nimno Buniyadi Bidyaloi ni hall nogo. O salo Tipra Mothani warriors rokno twiwi bwskangni chongbari no bahai bahai khe samung tangmani bisingtwi bubagrano teibo kha kotor bai logi rwui man, abono twi no phan boksinani kok saka. Abo bai baksano bwskango VC election phano wngthung, ADC election phano wngthung, a election o jetwi khe Tipra Mothano teibo phan kwrak khlaima bai no bubagrano phan dumsamani soi wngwi bachanai hinwi kok narwkkha. Rwngnogo kok narwkphuru EM Komol Koloi. Rabar bagan bo rinai hinjago. Tamo tamo jani rinai hinwi chini borok rok no tabuk chwng kwrwi bigra chwng jotono huk khai chanai mang, wa tanwi chanai, buinara hajira kam nangwi chanai ba chwng kisa manani hinkhe kheno muchungjak laio. Hai khai chwngno BJP o nwng mwkhang nukjak phaiya khe joining khaiya hwnkhe nono mungsa riya. Aphai hinjagwi lama sase hinjaknai norok, lama manai khe phaidi, o parani 10 jon 10ta poribar twi phaidi hinjaknai. Obo hai. O BJP rok wngkha jumla party. 2022 ni bisingo jotto parao no lama sogwinai hwnmani 2022 ni bisingo kok rwjak tabuk porjonto se 2022, 23, 24, 25 wngkha. Nogo nogo nok nok paka khlai ribainai hwnmani iko taising phainai se nok kuk kwrwi phainai phainai hwnwi yakung se waini rok langkha. Chini oro swngkha khe sabo sabo paka nok mankha hwnkhe chwng kwbangmano nok maya tong khna oro. Obo hai obo hwnkhe jumla. Bwskango norok Monglia kami o nukkhna, jebabe buini phatarni borok tubui Monglia kami o chwngno moto khai kwlang thangmani. Jotono tamo sabai tongo, chwngno hai khe tubujak, chwngno hai rinai, rinai, rinai tubujak, chwngno khutung rinai tubujak hai hinwi. Norok to aro tini joto se chini leader se oro. Norokno to tei chwng tabuk se jora norok oro Tipra Motha bai tongnai, Maharaja bai tongnai hinwi thwng tongmani kok ya kho. Mungsa maya oi, borokni maya oi. O booth committee puilano samung nangranai. Obo simi ya chwng bar bar ma chwngnai tamo bagwi hinmale sabo bo ward o sabo member bachanai abo bo chwng ma chonglainai. Aboni bagwi no ready hinkhe khe ta VC election ni bagwi se ready ma wngranai. VC election paikha khe ADC phano wngthun, Lok Sabha phano wngthun, Bidhan Sabha phano wngthun, chini yarwng strong wngnai. Aboni bagwi tabuk joto jagao no VC no naharwi, karon wngkha 3 tarik khana khe Robibar, Sombar hinkhe no Rajya Sarkar saklai rijaknai je norok December ba January ni bisingo village committee election, panchayat election khlai sidi hinwi. Aswkni chini tabuk member bachanai,